O bororokni bisingtwi uanamasingcha samung khlaijagwi tongo. O bororok wngkha Little Princess Private Hostel ni chwrairok tei siklarok. Borok porimani hwnkhe Eklavya Model Residential School Killani. Borokni bisingtwi bai khe uanamasingcha samung khlaijagwi tong hwnkha khe bororokni kwbangma nogono ri chumbaiya bara tongo, chumjakya ba chumui yakarjak, bwtwi ri rokno borok khangwi ono jaga para para nok nogo thangwi sanwi a ri rokno tubui subui yakui kwchwng khe khlainai ono tei ma chumya, ma kanya, kutung ma chumya, abotwi rokno borok baknani hwnwi uansuk lainai o yapri selaikha. Gari thaisa, Bolero gari thaisa borok mankha, ono jaga jaga thangwi borok sanwi naharlai sulai yakui kwchwng khlainai borok baknani bagwi tabuk rwkailani tubui phailaikha. Omo hai chwrairok tei siklarokni bisingtwi kaisa school ni bisingtwi step naharjakmani bwswk jora twi upokar tei samung kaham khlaijagwi tongo uanamasingcha samung. Kaisa kaisa borok pai manya, rang short kwchangma jorani samung manya, pai manya, rang short wngwi tongma jorao, ma chumya wng tongma jorao borok omo hai khe samung khlai laikha. Aboni bagwi belai kheno uanamasingcha samung. Taklai bosorni 2024 ni obono jotoni se samung kaham khlaijak na kaisa school ni bisingtwi hwnwi ang kha kao. Little Princess Private Hostel ni chwrairok Sampari Para. Borok bakmani bai bwswk jora bakkha, bahai khe baklaikha, bagwi de manbaikha borok norok phunukgwno. Nang hal du ra ji si nom no. Nang mi toi. Hal hol te nang mi to. Chwng tabok Killa under ni bisingo khopjaknai Thum kami bo chwng tabok ri bakna bagwi chwng thanglai tongo. Ang kwbangma chwrairok, student rok Killa ni chwrairok oro thanglai tongo chwng. Double double manna. How are you? Wak thok thok khik sibo. आगे निकलिए मिरामार। Hak wak, hak wak thok thok. मौत का कुआं। देख, इधर भी कार है। उधर NH पड़ा हुआ है। उधर NH 200 पड़ा हुआ है। 200। हाँ। Aisina okon. Double double manna. Little Princess Hostel, Killa bazar ganani oroni phaio to. Ano nok kisa suk chubabarni. Joto no tabuk chwrairokni, okrarokni ri rok tongo sikha. Nadi, nadi. Nadi, nadi, nadi. Acha, takhuk Jiten no chwng daityo rw rwsinai. Tamni khe chini besi jora kwrwi kha ba, 12ta baji kha. Chwng no thangnai dakti, chwng gawai pujak kha. Khe nwng no daityo nasidi. Chwng nono roi twlang sinai do. Omo pura painani hwnkhe prai chwng tei 2-3 ghonta nangnai. Hai diba? Hai diba, madam? Chwng bono chwng daityo rwlai sinai, boni balang swng. Chini sir bai chwng kok sakha. Chwng pura balang ni chwng belai time nangnai. Abagwi bini, bono chwng daityo rwlai sinai, boni balang swng ta. Bono chwng to aswk jora kwrwi ba chwrai rok bo mairok pujanai, mairok baksa chaya tongo. Hwnkhe nwng kaham khe baksidi. Yang, yang, to nwng tam sana muchung to kisa sadi. Yang camera. Ani bo kwbang sajaknai tongo. Tabuk jora kwrwi bai chwrai rok chini yang samung tongo. Bagwi chwng daityo ma swnam daityo. Hwnkhe mwtai khe chwrai rokno phunuk. Ma phunukmani. Belai khusi ta. Blazer wala ek. Nwng tini oro bai, oro jaga phaiwi visit khatai nwng donation khatai mani oro tini kami nwng bomai ma tongmani nini bwkha bangai bomai excited bwswk nini bwkha tongthokma phaikha tini. Bwkha to buino ma chuba khe tongma sabo. Chuba ma gana jephru kha bwkha. Abo tai khe nwng tei swrwng swrwng student rok bo. Okra rok segma kaham phunuk khe chwrai rok bo bwskang ni omo salogo borok teibo bwkha bachanai mai kaham ni lama phunukmani bagwi yapri kaham phunuk khe se borok bo kaham o thangnai borok teibo kaham wngnai hai. Takhuk Jiten no mono kok rwkha, nwng bak rwbai si do. Dong khe tini bai aswk nang sinai, khulumkha joto hambai.